Miroslav Smička naskýčis la dec unuan de septembro 1926 en la tiama Čechoslovakio en la urbo Olomouc. Sian fruan infanagion li pasigis en Užhorodo en Karpata Rutenio kai sekve en Brno, la metropolo de Moravio. Tie li ekstudis slavan filologion en la universitato. Sed en 1949, post la komunisma pučo, li nesukcesis en politikaj kontroloj. Ĉar li samtempe bonŝance studis ankaŭ muzikon kaj kantadon, li estis akceptita al koruso de la operteatro. Kun sia edzino li sekve foriris al la urbo Opava. Kun Esperanto li konatiĝis jam kiel gimnazia studento fine de la milito, sed ĝuste en Opava li aliĝis al Esperanto-kurso, kiun gvidis juna studento Vlastimil Kočvara por liaj kolegoj. Malgraŭ sia entuziasmo li ankoraŭ ne povis imagi, kiom forte la lingvo ligiĝos al lia vivo. Post mallongaj stagoj aliloke li en la jaroj 1963-69 kantis en la Sud Bohemia Teatro en České Budějovice, tiam jam kiel solkantisto. Dum sep jaroj li kreis ĉefajn baritonajn rolojn en 11 operoj kaj 2 operetoj. Perfote ni memorigas almenaŭ kelkajn. La nacia opero Libuše de Smetana, La nupto de Figaro de Mozart, Cáro kaj čarpentisto de Lorcink, La pika dámo de Čajkovský, au Trobadoro de Verdi. Ankaŭ en tiu laborstreĉa periodo li ne forgesis studi kaj praktiki Esperanton. En la jaro 1970 li transiris al la Nord Bohemia Teatro en Ústí nad Labem, kie li pasigis kiel oper kaj operet solisto 34 jarojn. Bedaŭrinde el tiu periodo ni havas neniujn arkivajn sonregistraĵojn aŭ teatrofotaĵojn. Krom unu el liaj lastaj roloj en 2003 en la opereto Nocto en Venecio de Johann Strauss. Por aŭdi lian voĉon en lia opereta repertuaro en Esperanto, vi povas nun aŭskulti almenaŭ specimenon el la plej konata opereto de Strauss, La cigana barono. Ni estu gajaj nun sen finĉe plena glas da vin, ĉe bona fajro vino, ĉar ĝin ŝatas la husartej. Kaj tiam vinon havas, ni montriĝas kun pasi, knabinoj ave sen avartej, por veraj al husartej. Vi bruna ehesito, vi husaron, kisi pli kaj pli, ĉar li kaj li ja estas bela partej. Ja estas amsen kompromis, frandaŝ, ni min kaj vi jakis, jakis prenas in la husar, kaj ĉiam estu vin kaj am, de vivo kaj rafa, jes, kaj ilin dum la tuta jar, hej, am.
kelkaj jaroj Miroslav Smička ekmembris kaj ekaktivis en la loka esperantista klubo. Tie li konatiĝis ankaŭ kun brila ĉeĥa Esperanto-tradukisto Jiří Kořínek. Liajn verkojn li poste ankaŭ ofte interpretis. Kune kun germanaj geamikoj li inter alie zorgis pri okazigo de ekoturismaj ĉeĥaj saksaj tagoj. En postaj jaroj li venadis ankaŭ kiel partoprenanto. Kunlabore kun la tiama docento kaj sekve profesoro kaj ankaŭ rektoro de la universitato, brila esperantisto Vlastimil Novobilský, Miroslav Smička kun organizis en Ústí plurajn aranĝojn, kies kulmino estis entute dudek internaciaj kulturaj festivaloj, kiuj pro sia altvalora programo apartenas al la plej gravaj tiuspecaj aranĝoj en la internacia Esperantujo. La lasta IKFO okazis en la jaro 2000. Nun tempe ni surprize akiris kelkajn videokasedojn kun la programeroj, kiujn ni laŭeble klopodos ciferecigi kaj disponigi. Dume jen almenaŭ malgranda specimeno el la festivala koncerto okazinta en 2003. Miroslav Smička grave influis esperantan muzikan kulturon. Li koncertis dum dekoj da esperantaj aranĝoj, ne nur en Čechoslovakio, sed ankaŭ dum 6 universalaj kongresoj kaj dum pluraj naciaj aŭ fakaj Esperanto-kongresoj de IFEF, SAT, IKUE, Handikapuloj, OSIEK kaj aliaj. Jen nur eta ekzemplo de lia riĉa repertuaro el la koncerto dum la IKUE kongreso en Velehrad. Dum jenaj arkivaj fotaĵoj vi povos aŭskulti lian voĉon en la serenado de Franz Schubert. Softe petas miaj kantoj tra la nokto vin. Al silenta bosko rando venu karulin. Flustras milde voce betu for a scar anon.
En mil nauzent naudek quin, la eldonejo Kavapech de Petr Hrdle, eldonis magnetofonan kasedon famaj kantoj por belaj horoj, kie Miroslav Smička kun sia kolegino Kateřina Kudlíková kaj pianisto Jan Cimol prezentas konatajn klasikajn plejparte operetajn ariojn. Ĝis nun tiu ĉi kasedo apartenas al pintoj de klasika muziko en Esperanto. Nuntempe vi povas aŭskulti kaj elŝuti la kantojn en YouTube en la kanalo Muziko Esperanta. En la kasedo ni aŭskultu nun parton de la kanto Mister Okuloj el la opereto La Cirko Principino de la hungara komponisto Emerich Kalman. Mister Okuloj, kiel veron ester, Mister Okuloj, de amata manĝer, ĉu mi forgesu la okulojn de ŝi, la ĝojn mia. Paradoxe, la plej multaj registraĵoj de la muziko kaj de la beletro estas realigitaj nur en lia lasta vivperiodo de post la jaro 2009. Kun kelkaj el ili, kaj kun pluraj interesaj fotaĵoj kaj videoj, ni konatigos vin en la dua parto de tiu ĉi programo, kiun vi povos spekti ĉiloke, ekde ĵaŭdo, la dekkvara de majo, ekde la deksepa horo 30 minuto de la mez-Eŭropa tempo. Vi povos konatiĝi ankaŭ kun ĉarma filino de Miroslav, Jolana, kaj kun lia bofilo Richard Hahn, ambaŭ profesiaj kantistoj, kiuj nuntempe partoprenas en esperantaj aranĝoj omaĝe al lia rememoro. Alare vidon kun vi, antaŭ ĝojas, Pavla Dvořáková.